Семинара Чӑваш тата Мари Республикинчи учительсем пухӑнчӗҫ. Кунта вӗсем шкул коллективӗн пултарулӑхне курчӗҫ. 62-мӗш шкулта ачасем пуҫламӑш класранах акӑлчан чӗлхине тарӑннӑн вӗренеҫҫӗ. Педагогика институчӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса этнопедагогика мелӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑн чӑваш чӗрисене тӗрлеме вӗренме пуҫларӑмӑр кӑҫал. Ӗҫ, паллах, ӗҫӗ йывӑртарах, мӗншӗн тесен тӗррисене тӗрлеме вӗренмелле малтан, йӗппине тытма вӗренмелле, ҫиппине тирме вӗренмелле, мӗншӗн тесен чӑваш тӗрри вӑл тӗлӗнмелле вӑрттӑн илем. Ӑна алла илес тесессӗн халӑх историне пӗлмелле, халӑх культурине пӗлмелле, чӑваш сӑвви-юррине, сӑмахне, паллах, пӗлмелле. Чӑваш тӗрри ачасемшӗн те кӑсӑклӑ. Уроксем хыҫҫӑн иртекен кружока вӗсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ чӑваш тӗррине юрататӑп, мӗншӗн тесен вӑл илемлӗ, хитре тата таса. Шкулта ачасем чӑваш хайлавӗсене акӑлчанла вулаҫҫӗ, икӗ чӗлхен пӗрлехи урокӗсем иртеҫҫӗ. Семинарта саккӑрмӗш А классем Нарспи поэмӑна виҫӗ чӗлхепе пӑхмасӑр каласа пачӗҫ. Нарспи ӑна хурланса тухса юлчӗ хыҫӗнчен, хускалмарӗ вырӑнтан савни куҫран кӑйиччен. Сывӑ пулах, сывӑ пул, епле сана манӑп-ши, санпа пӗрле пулмасан епле ютра пулӑп-ши? Шупашкарти 62-мӗш шкул наци программипе ӗҫлемест пулин те ытти предметсене вӗрентнӗ чухне те чӑвашсен историйӗ, культури, йӑли-йӗрки пирки каласа пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак опытпа ылмашӑнас тӗллевпе семинара йӗркеленӗ те.